Cong-Mengh Waac. 22 zaang. Ginv mengh dauh longx se gauh longx ginv zinh zoih camv. Duqv mienh taaih se gauh longx jiem nyaanh. Mienh maaih mienh caux mienh jomc mienh maaih yietc diuc fih hnangv, se Ziouv zeix ninh mbuo yietc zungv daaih. Mienh guai mienh buatc haih maaih sic cuotv, ziouc simv nqoi. Mv baac maiv hiuv haaix nyungc nyei mienh hungx jienv mingh ziouc zuqc kouv aqv. Nyiemc ganh zoux faix yaac taaih Ziouv, bun mienh duqv zinh zoih, duqv mienh taaih, yaac duqv maengc ziangh. Butv-loh butv-dangv mienh nyei jauv maaih njimv caux koux. Haaix dauh goux duqv ganh zungv leih nqoi naaiv deix ga'naaiv go. Njaaux fu'jueiv gan ninh horpc zuqc yangh nyei jauv, gox daaih ninh ziouc maiv leih nqoi. Butv-zoih mienh gunv mienh jomc mienh, gaav zaeqv nyei mienh benx zaeqv ziouv nyei nouh. Mienh zuangx orqv nyei jauv ziouc siou zeqc-naanc. Tin-Hungh nouz mienh nyei biaav yaac oix bun ninh zuqc mietc. Haaix dauh mangc maiv jiex mueic zoux hnyouv jangv ziouc duqv fuqv, weic zuqc ninh zorqv buonc ganh nyei nyanc hopv bun mienh jomc mienh. Oix zuqc zunc cuotv huotv mienh nyei mienh nzaeng jaax nyei jauv ziouc baac mi'aqv. Nzaeng jaax gorngv doqc nyei jauv yaac sekv nzengc. Haaix dauh a'hneiv maaih cing-nzengc hnyouv, ninh nyei waac yaac maaih en-zingh, wuov dauh ziouc duqv hungh diex zoux ninh nyei doic. Ziouv nyei m'zing goux jienv wuonh zaang, mv baac ninh mbienv maiv ziepc zuoqv nyei mienh nyei waac. Mienh lueic mienh gorngv ga'nyiec maengx maaih dauh sienh nziex yiem wuov jaai-horngc, yie haih zuqc ninh ngaatc daic. Hienx nqox nyei m'sieqv dorn nyei nzuih hnangv ndo haic nyei kuotv. Ziouv qiex jiez nyei mienh zungv zuqc ndortv bieqc gu'nyuoz. Hngongx nyei jauv m'daaih yiem fu'jueiv nyei hnyouv, mv baac longc biaav mborqv njaaux haih zunc cuotv leih ninh go. Haaix dauh zeix mienh jomc mienh, weic douh ganh butv zoih, fai fungx zingh nyeic bun butv zoih mienh, setv mueiz ninh ganh jomc mi'aqv. 30 Ginc Cong-Mengh Waac. Meih oix zuqc baeng m'normh muangx cong-mengh mienh nyei waac. Yie njaaux nyei waac oix zuqc longc hnyouv muangx. Se gorngv meih zaangh jienv naaiv deix waac yiem hnyouv, yaac liuc leiz ziangx zanc-zanc haih gorngv, ziouc tengx meih horpc hnyouv aqv. Yie ih hnoi njaaux nyei se dongh meih, meih ziouc haih hiuv duqv naaiv deix waac, weic bun meih kaux Ziouv. Yie weic meih fiev 30 ginc kuinx nyei waac caux wuonh zaang nyei waac maiv zeiz. Yie oix bun meih hiuv duqv haaix nyungc horpc, haaix nyungc zien, weic bun meih haih longc zien waac dau paaiv meih mingh nyei mienh. Maiv dungx caangv mienh jomc mienh nyei ga'naaiv, weic zuqc ninh jomc. Yaac maiv dungx yiem zingh gaengh zeix doh naanc mienh, weic zuqc Ziouv oix tengx ninh mbuo caengx sic. Haaix dauh hoic ninh mbuo, Ziouv oix hoic wuov dauh nyei maengc. Maiv dungx caux hungh hec qiex jiez siepv nyei mienh daav loz-gaeng, yaac maiv dungx caux qiex jiez beqv nyei mienh mingh. Nziex meih haih zuotc ninh nyei nyungc zoux, yaac zuqc koux hlopv zuqc ganh. Maiv dungx hnangv mienh laengz nzuih beu mienh nyei zaeqv, yaac maiv dungx laengz zoux ndaam-dauh. Se gorngv meih maiv maaih haaix nyungc jaauv sung, liemh meih bueix jienv nyei coux Ninh mbuo ziouc zorqv mingh. Meih nyei ong-taaix liepc nyei deic-jaaix meih maiv dungx suiv. Meih buatc maaih banh zeic zoux gong longx nyei mienh, ninh duqv souv jienv hungh diex nyei nza'hmien. Maiv zeiz souv maiv maaih mengh dauh nyei mienh nyei nza'hmien.